ХӀара хьадис дуьххьара хезаш хила мега хьуна. Делахь ахь цуьнца Ӏамал йина пайда эцахь, йоккха ял хир ю-кх хьуна. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна самаваьлча аьлларг милла валахь, ай, буьйсанна юккъахь цӀеххьана самаваьлча, цо хӀара дешнаш алахь: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، الحمد لله وسبحان الله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Цул тӀаьхьа цо аьлча: «Я АллахӀ, суна гечде ахь», я цо муьлха доӀа дахь, жоп лур ду цунна. Амма цо ламаз а эцна ламаз дахь, къобалдийр ду цуьнан ламаз.